tighinn an-àird gu luath, a' tighinn cho farsaing far am bi duine a' fàs. 'S dòcha nach eil càil a dhìth. Wow! Tha e mìorbhaileach math. Dè bha an ghrian a' dol seo? San ùr agus beatha cruinn. Aye, cool. Seadh. Chuala mi a-nochd, tha tàlant agad. Bhiodh mise gu math feumail dhut anns a' ghnìomhachas seo. Tuigse? Èist riumsa, gheibh mise obair gu leòr dhut, ha? Fàg thusa a h-uile càil agamsa agus bidh thu beartach ann an diog, ha? Ò, agus beagan tuarastal dhomh fhèin cuideachd. Dè do bheachd? Aye, okay. Aye? Yeah. Glè mhath. Dè tha thusa ag iarraidh? Airgead. Càit a bheil e? Tha mi air a bhith ag obair airson mìosan, a' clàradh òrain agus a' seinn aig gigs. Siuthad, thoir dhomh mo phàigh an-dràsta. Agus tha thu a' dèanamh obair math, a bhalaich, ach tha fios agad mar a tha, ha? 'S e thu fhèin a dh'iarr seo, 2.5%, ha? Bha sin an cùmhnant. So, bidh mi seo beò airson greis, tapadh leibh, cheers! Trobhad. Suidh sìos. Feumaidh sinn bruidhinn. Aye, dè tha ceàrr? Tha thu an-còmhnaidh a' seinn aig gigs. Chan eil mionaid agad dhòmhsa. Cha tuirt thu facal mu dheidhinn seo. Carson? Tha mi ro thrang. Chan eil tìde agad airson càil sam bith ach seinn. Dè math dhomh? Chan eil diù sam bith agad. Tha mi seachd sgìth dheth. Tha mise a' falbh. Chan eil seo. Tha mise an seo. Tha mi duilich, a chàirdean, ach cha bhi Seumas a' dol a bhith a' cluich ri sinn. Ach tha seo our lunar activities agus às dèidh sin, House FM Disco. Cha robh thu aig an gig. Carson? Carson? Tha thu gu math atharrachadh. Tha mi nam amadan agad. Chan eil mi ag iarraidh fhaicinn a-chaoidh tuilleadh. Agus rud eile, chan eil tàlant agad. Chan eil tàlant agad idir. Cut. Caraidean. Tha caraidean agam. Na bi gòrach, a bhalaich. Tha caraidean gu leòr agad. Seall ort. Chan eil feum sam bith annam. Chan eil adhbhar dhomh a bhith beò. Chan eil mise a' dol a sheinn gu bràth tuilleadh. 'S tu tha ceart, èist ri seo. Thèid sinn a shealltainn na càil aig Island Music. Tha eòlas agam air. Cuidichidh e thu. Tha e onarach agus chì e an tàlant a th' agad. Tapadh leat, babes. Thugainn. 'S e càil a chuidich mi, agus gu h-onarach, cha do sheall mi air ais.